10 plus 5. 15. Marunong. 20 plus 3. 23. Ay, alam. Ito, next. 16 plus 5. 16 sa ulo, 5 sa kamay. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. Ay, alam mo. Ito, next. 23 plus 4. 23 plus 4. 23 sa ulo, 4 sa kamay. 23, 24, 25, 26, 27. 27! Wow, galing ah. O, last one. Ano kaya? Ito. 14 plus 8. 14 plus 8. 14 sa ulo, 8 sa kamay. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22! Wow, nice. Good job. Good job, Kylo. Galing.